Respirá despacio, deja que el cuerpo se afloje, porque hoy no vengo a hablarte desde el miedo, vengo a hablarte desde la conciencia. Hoy quiero hablar de algo de lo que casi nadie habla, pero que todos en algún momento vamos a atravesar: los sonidos de la muerte. Y no me refiero a algo terrorífico, no me refiero a gritos, ni a oscuridad, ni a castigo. Me refiero a esos sonidos reales, sutiles, que aparecen cuando el alma empieza a desprenderse, porque la muerte no siempre llega en silencio, a veces llega susurrando. Dicen que cuando una persona está cerca de partir, el cuerpo empieza a cambiar su ritmo, la respiración ya no es igual, se vuelve más lenta, más profunda, como si cada inhalación fuera una despedida. Hay pausas, silencio entre respiraciones, y en esos silencios algo se está acomodando. Algunos escuchan un sonido particular, una especie de ronquido suave, un burbujeo, un aire que entra y sale distinto. No es sufrimiento, es el cuerpo soltando. Es la materia entendiendo que ya no va a sostener el alma por mucho más tiempo. Otros dicen en ese momento, la persona parece escuchar cosas que nadie más oye. Mueve los labios, sonríe, mira un punto fijo. Tal vez esté escuchando voces familiares, tal vez sonidos que no pertenecen a este plano, porque cuando la muerte se acerca, el velo se afina y los sonidos ya no vienen solo de afuera, vienen de otros espacios. Hay quienes hablan de un zumbido suave, como una vibración, como un canto lejano. Otros hablan de un silencio tan profundo que no asusta, sino que abraza. Un silencio lleno de presencia. La muerte también tiene el sonido del llanto de los que quedan, pero no siempre el alma que se va lo percibe como dolor. A veces lo siente como amor, como un lazo que se afloja con gratitud, porque la muerte, aunque nos cueste aceptarlo, no siempre es una tragedia. Muchas veces es un regreso. Es el sonido de una puerta que se abre, de un paso que se cruza, de una frecuencia que cambia. Tal vez por eso algunas personas antes de morir suspiran profundamente como diciendo, ya está. Y ese suspiro es uno de los sonidos más sagrados que existen. Es el momento exacto en el que el alma se libera del peso del cuerpo. No hay apuro, no hay violencia, hay transición. Y si escuchás con el corazón, la muerte no suena a final, suena a continuidad, suena a descanso, suena a expansión, suena a volver a casa. Por eso no le temas a los sonidos de la muerte, témele más a una vida vivida sin conciencia, porque cuando vivimos despierto, cuando honramos el ahora, cuando decimos lo que sentimos, cuando amamos de verdad, la muerte no llega como enemiga, llega como una vieja conocida que nos toma de la mano y nos dice, es hora. Respirá, sentí y recordá. No somos solo este cuerpo,
no somos solo este ruido del mundo. Somos también silencio, somos vibración, somos eternidad. Y tal vez cuando llegue nuestro momento, los sonidos de la muerte sean simplemente el primer eco de otra vida. Gracias por escuchar, gracias por sentir, gracias por estar despierta. Si este video resonó con vos, déjame un comentario, suscríbete al canal Adriana Dimensión Viva y compartilo. Nos estamos viendo en el próximo video.